Мынау біздің жайығымыз, короче, мынандай болып жатыр. Біреудің сеткісі қалып қойған екен. Кеше болған жоқ, мына сетік. Шығарып едік мынандай бір күннің ішінде. Депутаттар осыны қозғайын деп отыр. Ал енді мынау не деп ойлаймыз? Да, бүгін 15-ші ақпан 2021 жыл. Индер болар қалашығының түсі. Мына кешегі бейнежазбадағы Instagram желісіндегі бейнежазба жөнінде мына кешегі болған оқиғаның орнына келіп тұрық. Бұл Индер халқына су айдау станциясы қондырғыларының түсі. Так, мынау кешегі осы бейнежазбадағы адамдардың осы балшық шығарды, мұнай қалдығы деген жерлер. Так, бұл жерде біз келер мезгілде санэпидстанцияның адамдары келіп, бұл жерден судың құрамын анықтаймыз деп лабораториялық өздерінің арнайы әдістерімен судың анализін аламыз деп су алып кеткен. Так, бұл жерде айналасында қойған тағы ойықтар бар. Судың түсі таза анық көрініп тұр. Бірақ мына айналасында сол кешегі бейнежазбадағыдай балшықтар жатыр мұздың үстінде.